Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: мар со йӧ вылэ султон праздник но кыӵе кужымез вӧсям вулэн, тододы. Кылбур гожъяны — со ӧвӧл чупаськыны. Мария Васильева егит кылбурчи сяна усто слэмер но. Вашкала но туала тунаськон амалъёс сярысь вералоз Алёна Каменева. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Так, пелясько, эмъясько, веднасько шонер вуылыся. Можно? Пыр, пуксьы. Можно так? Можно? Можно. Это, где вераны уг валаськы, маиз со, Мон тодӥсько. А? Малы тон лыктӥд. Мон шӧдӥсько. Кезьыт. Туж кезьыт. Кезьыт йӧ. Йӧ. Лымы. Кезьыт. Иордане крещающийся Тебе, Господи. Котькуд ар толшор толэзьлэн кутсконаз асьмемыз шумпоттыто черк дырпусъя быдӟым праздникъёс. Одӥгез соос пӧлысь — йӧ вылэ султон. Та дыре адямилэн луонлыкез кылдэ чылкытатӥськыны, эшшо но югытгес луыны. Вашкала вакытысен ини адями йӧ вылэ султонъя вулэн кужымез луоз ке. Люкмесэз ымыса, вӧсям вуэн пыласькыса, адями, пе, вань уродзэ улля, винатӥське, сьӧлыкъёссэ гылтэ. Ву лыдъяське вӧсямын соку, куке отын киросэз гылто, озьыен, отчы пырыны яра. Та праздник тужгес но кезьыт тол вакытъёсы тупа. Люкмесэз ымоно куинь пол, ӟырт кезьыт ке но, пыласькем бере нокин но висьыны уг усьы, вӧсям ву но быдэс ар уг уродмы. Адями оскыса сое басьтэ ке, осконэн улэ ке, умоен улэ ке, керетытэк улэ ке, ӟеч умой мылкыдъёсын улэ ке, со вуэз солэн кемалы чидае, кемалы солэн со умой улэ. Тани, шуом, молитваез но лыдӟимы ук. Татын Инмарлэсь куриськомы, со ву мед юрттоз асьмелы утиськыны уродъёслэсь, мед со асьмелы юрттоз пӧртэм арбериосмес но вӧсяны, со асьмелы мед юрттоз тазалыкмес утьыны шуыса, пӧртэм сыӵе кылъёс асьмеос туннэ молитваосын лыдӟимы. Вуын гылтӥськон азьын 18-тӥ толшоре черк шуэмъя визяно, нош вуэ пыроно тӧдьы дэремъёсын. Азьло ик вашкалаосмы оско вал: йӧ вылэ султон уе гылтӥськон — со аслэсьтыд дӥсьтондэ но возьматон, но сьӧлыкъёстэ улляны луонлык. Сьӧлыкъёсы пырто вал вожояськонэз но. Эшъёс, так-то кезьыт ву, ма карыны. Но пыроно ик луоз. Тодком. Кезьыт вуэз ымыны нокин но кужмысь уг косы. Адями ас мылкыд каремезъя пылаське. Эмчиос верамъя, люкмесэ пырон азьын арня ке но мугорез дасяны кулэ. Нуналлы быдэ вуэн гылтӥськоно. Нош ляб тазалыкен адямиослы палэнтӥськоно. Ой, сыӵе умой, сыӵе капчи. Выль улон кутске. Так что тазьы потано, пыласьконо, потому что со не то, что тон грехъёстэ быдтӥськод ведь. Просто вот туннэ молитва лыдӟиз отец Павел, и со эшшо мылкыд сётӥз на ай пыласькыны прудын. Горлое висе. Кышкаськоге, собере вдруг ещё уродгес луоз, может быть, соин малпасько. Тани каждый ар, да, мон туннэ даже берти ке, мон обязательно гуртам, конечно, мон аслам коркам улӥсько ке, так, мон кык ведра кезьыт ву поттӥсько, так, и кезьыт вуэн пыласькисько. Мон туннэ пыласько гуртам, вот, обязательно. Картэ пыриз но, сьӧраз мынэ. А малы кулэ кадь вообще пырыны вуэ, да? Для благополучия, для здоровья, да. Ваньмыз умой мед луоз шуыса. Оскиськоды-а? Оскисько. Пыласькыны, вӧсям ву басьтыны луэ на быдэс арня пумозь. Со вай. Мон этот, кышно сярысь яратон мынам луоз-а, сое юаме потэ вал. Быръы татысь. Сейчас. Тани таиз, тани та. Басьты ке. Табере вай мыным. Мар отын, мар отын? Я, вера. Ма адӟиськод? Мон адӟисько нылаш. Кыӵе со, чебер-а? Тыныд яралоз. А ещё ма? Со мусо, со быгатӥсь, со таланто, со быгатэ эктыны но, кырӟаны но, вераны но. Вераны но. Таланто. А ещё ма? Нылаш. Но со эшшо гожъя кылбур. Кылбур? Со кылбурчи? Кылбуръёс, соос ку йыре лыкто, со ку гинэ котькытын мед луоз, со урокысен но тани йыре лыктэ, гожтоно библиотекаын, дорын гожъясько. Пӧртэм интыосын, ку кызьы йыре лыктэ. Маша Васильева — егит кылбурчи. Нырысетӥ чуръёссэ пичи дырысеныз гожъяны кутскиз. Инкуазь, пӧйшуръёс, анай-атай сярысь гожъяз, нош али кылбуръёсыз Машаен ӵош будо. Яратон, улон, егит ныллэн пуш дуннеез. Пӧртэм дыръёс луо. Тани ведь адямилы верам но уг поты ваньзэ, ведь мар сюлмад люкаське. А гаказ со ваньзэ чидалоз. Ваньзэ чидалоз, со нокинлы но уз но вера, гожтӥсько. Ӝож ке мылкыды, пуксько, ӝожзэ гожтӥсько, сюлэм но каньыл луэ. Шумпотыкум но озьы ик гожтӥсько, марым, кылбур ини. Тудву гылтӥз ини пытьыосме, южмам лымы улэ пытсаз. Кикысь силиз тэльын нуналъёсме, лул висёнме сьӧраз нунэдъяз. Тылкыл но ньылыштӥз ни мугорме, кожаз луоз монэ шудым. Нош весь пушкам мынам зоре инбам кезьыт шапыкъёсын. Пеймыт уен шобырскыса кизилиос доры лобо. Дыр ортчемъя ваньмыз вунэ, малпанъёсы инэ сылмо. Мон обычно гожъясько эшъёсылэсь, тӥни соос мар верасько, яратонзы сярысь, мыным интересно, мон адямиослэсь кылзӥськисько и гожъясько, мар соос верасько. Туж сюлэме пырись кылбуръёсыз. Синкыли но куддыръя потэ, озьы лыдӟиськод ке. Туж мар пушказ малпанъёссэ гожъя, эшъёсыз сярысь но гожтыны. Та дуннеын ӧвӧл кадь солэн лулыз но, со кытын ке но лоба весь, аслаз йырыз. Мугорыз татын кадь но, со ноку но татын, сое весь вазиськод, вазиськод, со уг кылы. Со весь кытын ке но малпанъёсаз лобаса ветлэ. Туннэ нуналлы егит кылбурчиослэн лыдзы будэ, со шумпотымон. Нош кылбурасьёс пӧлын поэтической слэм но ортчылэ. Та ар понна нырысьсэ со Алнашын радъяськиз. Маша но аслэсьтыз кылбурзэ отын лыдӟыны дӥсьтӥз. Бурдъёсыныд ӧд ушъяськы кема. Бен поръяны инмын ӧз тырмы кужымыд. Мурт кылъёслэсь сантэмамзэс кылзӥськыса, тыбыр васед пазьгиськизы малпанъёсы. Табере Маша но зэмос слэмер. Слэмер ас кылбурезлы реклама лэсьтэ. Со огшоры гинэ кылбурзэ уг лыдӟы, солы кулэ кыӵе ке форма пыр ужзэ усьтыны. Европаын, кылсярысь, слэмеръёс кырӟаса верало кылбурзэс, кыӵе ке инструментэн шудыса, эктыса. Удмурт слэмеръёс туннэ нуналлы сыӵе формаосты уг на куто. Соин та ужрадлэн ужпумез — удмурт гуртъёсын слэмез модае пыртыны, соин ӵош литература шоры учконэз паськытатыны. Мылкыдэз сётыса, пуштросэз мимикаен возьматыса, куара пыр. Тазьы слэмеръёс асьсэлэсь кылбуръёссэс лыдӟыны кулэ. Европаын котькуд ар калык куспо слэмъёс ортчо. Кылбурзэс гожъяны сяна, сое лыдӟыны но быгатыны кулэ. Маша Васильевалэн ачиз кадь ик усто, кытӥ ке востэм, шунды кадь пальышась, азьланезлы оскись сентиментальной кылбуръёсыз. Кин тодэ, аръёс ортчыса, Алнашысь егит кылбурчи тодмо гожъяськись луоз. Быдэс Европаысь усто слэмерлы пӧрмоз. Отын, ай, ай. Мон адӟисько. Ай, ай, давай. Мон адӟисько нылаш, эшшо одӥг нылаш адӟисько мон вӧзысьтыд. Нылаш эшшо одӥг. Со тонэн ӵош ужа. Ужа? Вань, вань шуэ ныл. Тон солы 1000 манет долг пунэмамед, тон солы 1000 манет. 1000 манет? Эн вунэты сётыны 1000 манеттэ. Берыкты. Та, таиз ведӥн ке ведӥн. Зэмос ведӥн. Ӟечбуресь! Мон Каменева Алёна, возьмато тӥледлы туннэ, кызьы кулэ тунаськыны. Нырысетӥ тунаськонмы вуж усьтонэн. Таиз тунаськонмы бызьымтэ нылъёслы. Асьмелы кулэ луоз вуж усьтон, книга но бугор. Усьтонэз кулэ думылыны синысэн. Вандомы синыз, со кузьгес мед луоз. Табере усьтонэз туштӥз, усьтонтӥз понӥськомы книга пушкы. Книгаез ворсаськомы но юн-юн тоже думылӥськом, усьтонмы медаз усьы шуыса. Табере усьтонмылэсь гозызэ кутыса, сое ошоно вӧлдэтэ. Бызьымтэ нылъёс книгаез котырто круген. Бур пала бергало, асьсэлэсь нимъёссэс вераса. Огзы бӧрсьы огзы. Кинлэн кудзы ке нимзэ вераку книга вырыны кутске ке, соиз ик ныл таяз аре бызёз. Табере тунаськомы мунчоын. Азьло дыръёсы тунаськыло вылэм мунчоын, коргидын яке куштэм коркаосын, малы ке шуоно, отын шуо вылэм вожоос уло, шайтанъёс. Али асьмелы кулэ луоз тусьты, мисьтӥськон тусьты, пӧсь ву, веник но пень. Таиз тунаськонмы тӥляд малпандылы. Али асьмеос тусьтыямы пономы пӧсь вумес. Тусьтыен вуын коттоно веникез. Веникез поттӥськом но тусьтымес пуктомы выж вылэ. Но куинь пол бур пала тусьтымы вылтӥ нуллоно веникез. Асьтэ понна малпано, мар возьмаськоды тужгес но таяз арлэсь. Озьы нуллэм бере басьтӥськом пенез но кисьтӥськомы тусьтыем вуэ. Табере возьмано, ку пеньды пуксёз тусьлэн пытсаз. Учкиськом, кызьы тӥляд пеньды пуксёз тусьлэн пыдэсаз. Копак пазьгиськыса пуксемын ке тусьлэн пыдэсаз, малпанды уз быдэсмы. Соку кулэ тусьтыез басьтыса, шуак вуэз выж вылэ кисьтыны. Мон уг кисьты. Мынам пене одӥгазьы люкаськиз. Мынам малпанэ быдэсмоз таяз аре. Маке тынад куараед тодмо кадь. Куарае? Куараед маке, Вероника. Вероника, тон-а, мар-а? Кыӵе Вероника? Ваулина. Мон ӧвӧл Вероника Ваулина. Мон вегнаськись, мон тунаськись. Кыӵе тон вегнаськись, алдаськись тон. Ну, вообще. И вообще, Егор, тон мыным 1000 манет должен, так что берыкты. Ага, сейчас.